kami i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, jumpa kita bas perpulungen jabu-jabunta, si jadi temanta i bas berngi enda, e me rukur ranan si maba kejuah-juahen. Uga dage nandangi perukurenta, nandangi pengerananta, ma enggo maba kejuah-juahen kerinana man kalak si deban, man anak jabunta, man dirinta. I bas wari enda memang e si jadi oratenta, guna banci kita kembali melihat bagaimana perukurenta, bagaimana pengerananta, apakah membawa kejuah-juahen atau lanai maba kejuah-juahen, terlebih i bas masa pandemi enda. Kekelengen ni Dibata, kita kuan-kuanen enda melala kal ngerana soal dilat. Sebab arah pengerananta dua dampakna man kalak si megikenca. Banci arah pengerananta e maba kejuah-juahen, tapi banci ka arah pengerananta e maba sakit hati. Pengerana si positif itu akan membawa berkat bagi yang mendengarkannya. Tetapi pengerana yang negatif itu bisa menjadi kutuk bagi yang mendengarkannya. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage dah kam ketika kita memelasken sada ranan man kalak si deban. Kirana e enggo lebin siukurken maka sibelasken. La terjeng ate-ateta saja sibelasken. Si banci sibelasken dengan kasar, yang akan menyakiti hati orang lain, yang akan melukai dirinya. Janah erbahanca dendam pagi ia man banta. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage payo bagi bas Kuan-kuanen 15 ayat 4 enda, ranan si mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene perukuren. Ranan si mehuli, uga kin maksudna ranan si mehuli? Adi bas bahasa Indonesianya adalah perkataan yang lemah lembut. Yang lemah lembut i jenda, e me cara i bas ngatakenca. Uga kita mpeseh ranan e man kalak si deban. Uga kita ngenen ise temanta si ngerana. Apakah anak-anak, apakah orang tua, atau orang yang sebaya ras kita? Ertina siukurken temanku e uga teralokenca nge sekelerananku ntah lang. Jadi dengan cara kita berpikir seperti itu, e me erbahanca sikataken ranan e si mehuli man bana. E me erbahanca maba kegeluhen man bana, sebab rananta e menjadi suatu semangat, menjadi suatu pengharapan, menjadi motivasi man bana guna menyemangati ia. E me si maksudken ranan si mehuli. Tapi cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Cakap si ngelukai pusuh. Cakap si ngelukai pusuh berarti dia tidak pernah memikirkan akan respon orang terhadap apa yang dia ucapkan. Artina, kai akapna payo, uga akapna meriah bage saja belaskenna. Padahal bisa jadi orang yang mendengar akan perkataannya itu sangat melukai hatinya. Adi enggo luka akapndu perukuren e, terus ibelasken, dungna dahndu banci jadi luka batin, banci jadi dendam, banci jadi bene perukuren, artina, "Sudah, kalau kamu bicara, saya tidak akan pernah mengerti, saya tidak akan pernah memperhatikanmu." Enggo bene perukurenna. Artina enggo tutupna ukurna e adi kita ngerana. Alu bage ngajari kita kepeken, mari dage sebelum kita mbelasken rananta. Ukurken dage lebe, segelah e banci maba kiniulin, bukan melukai hati orang yang dekat dengan kita. Janah kekelengen ni Dibata, rananta si belasken kita e situhuna berkaitan erat sekali dengan perukuren kita. Adi nina i bas Kuan-kuanen 14 ayat 30, "Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras pinakit kanker." Arah e siidah bahwa pusuhta e, e me pusat pemikiren intelektual ras emosional. Pusuhta e pusat i bas pemikiren ras emosionalta. Adi pusuhta e meriah ukur, adi pusuhta e dame sejahtera, maka pikirenta e terkontrolta, emosinta e pe terkontrol kita, pengerananta e pe banci sikendaliken. Tapi adi bas pusuhta e ngilas, cian ate, pikirenta e pe pikiren-pikiren si la mehuli. Emosinta pe la terkendaliken. Pernah kita i bas cian ate atau nembeh ate man sekalak jelma? Dah kam jumpa kita ras ia, lanai mis terkontrol kita emosinta. Apalagi kai ia ngerana man banta, siakap ia minter nentang kita. Kekelengen ni Dibata, e maka nina i jenda perukuren pusuh adalah pusat pemikiren intelektual dan emosional. E maka jaga kal perukurenta e segelah banci tetap tenang. Ola kal kita ndabuh ku bas cian ate, sebab dah kam cian ate atau iri hati. E, adi la kin terkendalikenta perukurenta e, murah kal kita ndabuh ku bas cian ate. Kalak kapndu berhasil bas geluhna, seri-seri misalna pendahinta, ia enggo berhasil, kita lang. Adi la kapndu sikendaliken pusuhta, banci cian ateta ia. Sada kam mbarenda sekolahta, ia enggo sukses, kita lang. Banci turah nge cian ateta, sebalengen ka jumanta, seri senuan-senuanta, ia mejile senuan-senuanna, kita turah pe lang. E pe banci turah cian ateta. Seri binaganta, ia laris kal, kita lako pe lang. Banci turah cian ateta. Misalna ka kapndu, seri ka pendahinta, ia enggo ka seh bayakna, kita mesera siakap lalap, banci turah cian ateta. Cian ate e seri ras pinakit kanker. Si maksudkenna adi la terus langsung sikendalikan, sama seperti penyakit kanker, terus itu akan menggerogoti kita. Menggerogoti akan geluhta. Sebab adi la minter simateken cian ate e i bas dirinta, banci turah ku bas hal-hal si deban, ngilas ateta, nembeh ateta, dungna banci ku bas perilaku-perilaku si kasar pe silakoken man bana. Pengerananta kasar, perbahanenta banci kasar man bana, uluna arah cian ate. Artina dahndu cian ate e banci maba dampak yang besar sekali man kalak si deban, terlebih man banta. Adi tetap siasuhi cian ate e, ngilas ateta ngenehen kalak, kita me dungna kena penakit. Nembeh ateta rusur kalak, dah kam hipertensi kita dungna. Adi terus kekapndu hipertensi, ndabuh me jadina penakit jantung. Adi terus ngilas ate, ketakal tepe lalap mesui. Yang rugi adalah kita. Karena pusuhta ndai, perukurenta ndai mempengaruhi akan kesehatan fisik kita. Alu bage mbabai kita i bas bahan PJJ-nta enda, segelah ketika mau turah cian ate, kita langsung membunuhnya. Dengan cara apa? Dengan cara bersyukur kepada Tuhan atas apa yang ada pada diri kita. La gia kita sesukses orang lain, bersyukurlah atas itu. La gia kita kesebayak orang lain, bersyukurlah atas itu. Kekelengen ni Dibata. Sekalak dokter melakukan penelitian bagi beberapa perempuan yang kena penyakit kanker payudara. 3 bulan berikutnya dia meneliti bagi kalak si kena penyakit kanker ndai, si terus dia depresi, si terus nembeh atena, "Engkailah maka aku kena penyakit kanker," kalah atena. Itu penyakit kanker ndai lebih megegeh i bas ia. Sel-sel kanker itu lebih kuat lagi. Tapi bagi perempuan-perempuan yang bisa bersukacita dalam hidupnya, walaupun dia punya penyakit kanker payudara, artinya sel-sel kanker ndai tidak seganas sel-sel kanker dalam perempuan yang terus depresi dan terus marah. E ncidahken sada kam, kai si lakuken kita i bas dirinta enda, perukurenta e sangat mempengaruhi akan semua organ-organ tubuhta, sel-sel di dalam tubuh kita enda. E maka jaga ketenangen perukurenta. Keadaan dunia ini tidak akan mungkin pernah seperti yang kita inginkan. Tetapi uga kita banci njaga perukurenta, segelah banci tetap maba kejuah-juahen man banta, kejuah-juahen man kalak si deban. Sebab arah ketenengen perukurenta, pasti pengerananta pe banci terkontrol kita. Banci siukurken kai si man belasenkenta. Jadi dandu kita pe sehat, kalak si megiken rananta ndai pe sehat, mejuah-juah kita kerinana. Jadi, kekelengen ni Dibata, sekalak dokter ngatakensa bahwa penyakit bukan sekedar persoalan apa yang Anda makan, melainkan juga apa yang memakan Anda. Penyakit bukan sekedar persoalan apa yang Anda makan, melainkan juga apa yang memakan Anda. Labo ertina penakit e erkiteken panganku saja ngenca, tetapi kai si man aku? Si man aku maksudna perukurenku ndai. Perukurenku ndai itu menggerogoti diriku. Pikiranku yang negatif itu akan menggerogoti diriku. Itu yang membawa penyakit i bas kegeluhenta. Alu bage, segelah min babai kita guna banci njaga perukurenta enda guna tetap mehuli, guna banci njaga pemikirenta enda tetap dalam pemikiran yang positif, guna banci njaga pengerananta, rananta, ranan si mehuli. E maka kekelengen ni Dibata guna banci e silakoken, kiranya kesehatan spiritual kita juga kita perhatikan. Persekutuan kita dengan Tuhan. La banci sidatken ketenangan bagi ketenangan si ibereken Kristus man banta. Artinya kesehatan spiritual, persekutuan kita dengan Tuhan itu tetap kita perhatikan. Segelah alu e maba kesehatan bas perukurenta, psikologinta, janah ketika sehat bas psikologinta, perukurenta, sehat i bas jasmaninta. Dingen arah sehat jasmaninta, sehat perukurenta, sibelasken ka ranan si maba kejuah-juahen man kalak si deban. Artina kekelengen ni Dibata, alu bage keadaan sekitarta, rumah tangganta, gerejanta, masyarakat i ja kita tading akan merasaken kejuah-juahen erkiteken kita leben enggo ngaloken kejuah-juahen dari persekutuan dengan Tuhan, dari perukuran yang tenang, ras alu bage sirananken ranan si maba kejuah-juahen man kalak sekitar kita. Amin.